Gikuyu-ini mutumia wa mburi ni mundu ukoragwo ahekete gitio na njira nene kurio nake mwene atangithigiririo na atia kuorota murume kuna ni ukoragwo ari gitwe kia mucie no ndetwe no nioete mwerekera ungi kuria riu athuri ario maraugithio mbuni atumia ao mugaru na uria maundu matarie matuko mana hau kabere. Hii ni meno alikuwa ananiuma. Itura-ini ria Riuriro Juja kaunti-ini ya Kiambu turacemania na Boniface Nyang'ao muthuri wa miaka 40 uria urahonia nguraro cia gutu thutha wa kurumwo ni mutumia wake na gutua gicunje gia gututhi undu uria utumite Nyang'ao gwithara na arionekana ni kuona thayo kino mugusi ukore majito. Mutumia uyu mire mweni wa ukuru wa miaka 40 no utwikire Nyang'ao murigo na kumwagagio ta mai marirutu-ini kuria mutungagia bara kiundutho wate niwe ugaga gwake handu ha murume na otauguo rakiona ni mutumia okirite akahonoro wega. Nyang'ao itha wa ciana 4 na uria urutaga wira wa kwenja marima macioro aroiga mutumia uyu okuona makiendana aiganaga ota cindano gucekeha na wira wake munene ukoretwo ari kumutwira na kumuthondeka nginya akaigana ta uguo gukiona no riu mukane amuimite thayo wati ndarenda kumwona nginya na thuri arika riake. Kaji ni kuongea sio kuongea, ni kunisika kuninua vita. Kwanza vita mimi nimelewa kidogo, nilikuwa nimevaa ile viatu nilikuwa nimevaa ni kuteresa kuanguka pipi na ile asili yake ni kunima wapi masikio. Agithie na mbere gutaririo ria muka amurumire gutu na gutua gicunguruma kimwethi na kumutigana ruo runene na guthukia muno agithia agicina nguo ciake ciothe. Kamwambia sasa umeniuma masikio, umeniumiza, tufanye nini nyingine tena? Nituende mbele, kwenda mbele bado nataka tu vita iendelee. Nilimuuma after yeye kunichapa. Mwenini wake mweni aroiga thina wa murume ni kunywa njohi, kwaga kuriha nyumba na kwaga kumuhunia hamwe na ciana ciake. Ningi aroiga murume ndaramuhunia mabataro make ma kimwili na uguo no nginya murute hadavuo. Nimelea watoto miaka 3 nikiwa peke yangu na nilienda kwa kirabu kutafutia watoto. Na witikie kana urege to Nyang'ao tu wikiritwo heho ni mutumia uyu edio na andu a itura gutire uge muorota kuona mamwitigiritio ta nduma. Tunapigananga na ni yeye alianza kunichapa. Umenishika? Ni yeye alikuwa ananichapa. Umenishika? Na kuna wale walikuwa namuuliza ni nini unapigia huyu mpibi mshire. Ona mweni akiugaga ni ekuhe murume ndigano we Nyang'ao aroiga kiria arenda no gucokanwo na mutumia wake kuona ngeikio Kenya ciana ciake ni cikuria thina. Juu bibi yako kwa watoto wangu na mimi sitaki kumwachilia. Juu alinuma masikio sio kunivunja mikono. Ninasema bila aliniumiza tuzidi kusaidiana. Kuringana na kirikaniro mutumia athitwo athikagire muthuri no ici cia matuku maya ironania ni uria wina hinya athamare thiini wa mucie. Dunia umada ni mchache.